أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, nou ena sertin bann kestion konsernan roza. Inshallah, nou pou lir bann kestion e nou pou rann bann repons. E kouma mo finn deza dir, nou bann repons li baze lor bann liv kom Bahari Sharia, kom Hidaya, kom Durre Mukhtar, Radde Muhtar, e anmemtan Fatawa Alim Giri. Donk, pou azordi, premie kestion ki devan mwa, si arive kikenn finn panse ki finn ler iftari, si kikenn finn panse komkwa se ler iftari, e li finn fini fer iftari. Li finn fini fer iftari. E apre li aprann komkwa pa ti ankor ler iftari, pa ti ankor ler iftari, vedir kwa? Li finn fer iftari avan so ler. Enn personn inn iftari, e sa personn la, li ti panse li finn fini fer iftari. E apre li finn aprann li finn fer iftari avan ler. Vedir pa ti ankor ler iftari, li finn fini fer iftari. La, aster, shariat ki dir lor la? Enn personn ki finn fer iftari avan ler, kouma mo fek dir, li pa ti okouran. Apre li finn aprann komkwa li finn fer iftari avan ler, dan sa ka la, seki ena, sa personn la, li pou bizin ranplas sa roza la. Sa personn la pou bizin donn kaza, vedir li pou bizin ranplas sa roza la. Deziem kestion, enn rozadar, enn rozadar, eski li gagn drwa tir disan, li gagn drwa tir disan pou blood test, vedir eski li gagn drwa fer blood test, tir disan depi so lekor pou fer blood test, oubien fer don disan pou sap lavi lezot? Vedir ena de kiksoz ladan. Premie se, eski li gagn drwa tir disan pou blood test? E deziem kestion se ke, eski li gagn drwa donn disan, fer don disan pou sap lavi lezot? Alor, shariat ki dir lor la, nou get enn kout. Premie kiksoz, tir disan pou fer blood test, li pa kas ou roza. Tir disan pou fer blood test napa kas ou roza, donk ou kapav tir disan, ou kapav fer tir ou disan pou donn disan pou fer blood test, li pa enn problem. Deziem kiksoz ki finn dir, ki finn dimande ladan, donn oubien fer don disan pou sap lavi lezot. Parfwa arive, nou kone, nou prop paran, parfwa zot dan klinik oubien zot dan lopital, oubien nou prop fami zot dan lopital, zot bizin disan, pena disan laba. Sirtou kan ena bann zafer blood group, li fer lefe extraordiner. Kan ena pou match, la seki arive parfwa pena sa group disan la. Donk, dan sa ka la, si zame kikenn roza, li pe gard roza, li pe zene, e finn ariv enn ka koumsa ki li bizin fer don disan, vedir li bizin fer tir so disan pou ed sa lafami la, pou ed sa frer la, pou ed sa ser la, oubien pou ed so paran. Eski li gagn drwa? Pena dout ladan, li gagn drwa fer tir, vedir donn disan, napa ena dout ladan. Li gagn drwa donn disan, li gagn drwa fer don disan, pena problem ladan. Me zis enn kiksoz ki sharia finn dir, li dir ou koumsa, si zame enn personn ki pe zene, enn personn ki pe gard roza, si arive, limem li deza feb, limem li deza feb, e si zame li al fer don disan, li al donn disan, e sa kapav afebli li ankor, sa kapav afebli li ankor, li fini feb, e li kapav fer enn lefe ki li kapav pa konplet so roza dan sa ka la. Mo pe repet sa, si zame li arive enn personn li deza feb, e si zame li pe al fer don disan, e sa kapav afebli li. Li kapav afebli li, li kapav vinn boukou feb ki li kapav pa terminn so roza. Li kapav pa konplet so roza. Dan sa ka la, sa pa vedir roza kase. Dan sa ka la, sharia dir koumsa, li preferab pa donn disan pandan ki li pe zene. Pa donn disan pandan ki li pe zene, apre li kapav donn disan la. Apre iftari, li kapav donn disan. Donk, si zame kikenn santi koumkwa li kapav pa konplet sa roza la, lakoz li kapav afebli, sharia dir koumsa, li preferab li pa donn disan pandan ki li pe gard roza, li donn li apre. Lot kestion, enn personn ki asmatik. Enn personn ki asmatik, pandan ki li pe zene, pandan ki li pe gard roza, si so malad leve, si so malad leve, e li servi laponp, li servi laponp, eski so roza kase, wi oubien non? Alor, enn personn asmatik, enn personn asmatik bizin get bien. Eski sa malad la leve souvan oubien li leve enn kout, apre li kal, sipa, apre 2 zour, apre 3 zour, apre 5 zour, apre enn semenn li leve, bizin get sa. Si zame sa malad la pa lev tro souvan, li pa lev tro souvan, vedir li kapav gard roza, li pa enn problem. Premie zafer. Me si zame arive, si zame arive, pandan ki li pe zene, sa personn la pe gard roza, e finn ariv enn ler koumsa, ki li pe toufe, li pa pe kapav, li oblize servi laponp, sinon li kapav riske so lavi. Dan sa ka la, li servi so laponp. Dan sa ka la, li servi so laponp, li servi sa inhaler la, li pa enn problem, me seki arive, pena dout ladan, so roza pou kase. So roza pou kase e li pou bizin ranplas sa roza la. Donk, servi laponp pandan ki enn personn ena sa malad asmatik la, seki ena pou fer, kouma mo finn explik ou, si inn ariv enn obligasion, si inn ariv enn ka obligasion, kot sa personn la pe zene, pe gard roza, e finn bizin servi li, sinon li kapav riske so lavi, dan sa ka la, li servi laponp la, e servi laponp la, kouma mo finn dir, li pou kas ou roza. Li pou kas ou roza, ou roza pou kase, donk seki ena pou fer, ou pou bizin ranplas sa roza la. Lot kestion, enn personn diabetik. Enn personn diabetik e ena tansion anmemtan, ki bizin pran medsinn a sak fwa, Plizier malad nou kone koumsa, bann ki diabetik, bann ki ena tansion, zot abitie pran medsinn la sak fwa. E normalman, li finn dir nou koumkwa, si pa pran bann medikaman, si pa pran zot medsinn, sa kapav agrave e kapav riske zot lavi. Ki shariat dir pou zot? Ki shariat dir pou sa kalite personn ki diabetik, zot ena tansion e zot abitie pran medsinn a sak fwa? Shariat ki dir pou zot? Alor la, bann dimoun koumsa, bann dimoun ki diabetik, bann dimoun ki ena tansion, e a sak fwa zot pe bizin pran medsinn, e si zame zot pa pran zot medsinn dan ler, li kapav riske zot lavi. Shariat dir koumsa, se bann dimoun koumsa ki zot inkapab, se bann inkapab, zot mazour. Apel sa, shariat dir koumsa, zot mazour. Mazour, setadir zot inkapab, zot bann disabled person. Zot bann disabled person. Alor, shariat dir koumsa, sa bann dimoun la, zot bann dimoun eskizab, zot kapav pa gard roza. Zot kapav pa gard roza. An retour, seki zot pou bizin fer, zot pou bizin donn fidya. An retour, zot pou bizin donn fidya pou sak roza ki zot pa garde. Alor, normalman, si zot pa kapav gard 30 roza, zot pou bizin donn 30 fidya ki ena. Dan lafin, inshallah, mo pou explike ki vedir exakteman sa fidya la. Enn lot kestion ankor, bann madam ki ansint, oubien bann mama ki pe alet zot zanfan, bann mama ki pe alet zot zanfan, kouma shariat aplike, vedir shariat ki dir pou sa bann madam la? Alor, sa de kategori bann madam ki, enn, zot deza ansint, e deziem kategori, se bann ki pe alet zot zanfan, shariat finn donn zot permision, shariat finn donn zot ijazat pou pa gard roza. Vedir, swa la vinn lor zot. Swa la vinn lor sa mama la, swa la vinn lor sa madam la. Si li santi koumkwa li pa pou kapav gard roza, li pa garde. Si li santi li pa pou kapav gard roza, li kapav afebli, li kapav malad, et cetera, li kapav pa garde. Me apre, sa madam ansint la, madam ki pe alet zanfan, apre zot pou bizin ranplas zot roza. Apre, zot pou bizin ranplas zot roza, li pa koumadir pou al donn fidya, pa li sa. Pou bizin ranplas zot roza. Lot kestion ki enn finn et anvwaye, enn mama, enn madam, dir koumsa, mo paran, zot dan laz. Vedir mo papa, mama, toulede zot dan laz, e zot bizin pran medsinn a sak fwa. Sak fwa zot bizin pran medsinn, e li dir ou koumsa, zot pa kapav gard roza. Zot pa kapav gard roza lakoz zot laz. Si ou ti kapav explik nou ki bizin fer de kote nou paran. Alor, ekout bien. Premie kiksoz, ena plizier koumsa, plizier bann mama, plizier bann papa ki zot dan laz, zot vinn dan enn laz koumsa ki li pa fasil pou gard roza. E normalman, nou finn remarke, sirtou dan nou pei, nou finn remarke, kan sa bann mama la, kan sa bann papa la pe vinn dan laz, pli boukou zot maladif. Maladif dan ki fason? Laplipar nou trouve, koumkwa mo fek explike lao la, koumkwa ou trouv diabet fatig zot, tansion fatig zot. Alor, bann dimoun koumsa, bann mama koumsa, bann papa koumsa ki finn deza fini vinn dan laz e deza ena malad dan zot, vedir zot deza diabetik, deza ena tansion, et cetera, kouma mo finn explike. Pe sa bann personn ki finn vinn dan laz, zot pa kapav gard roza aster. Ena plizier, parfwa zot garde osi, ena finn ariv 80, finn gagn laz 80, 85, tou, ena pe kapav garde. Tan ki zot pe kapav garde, alhamdulillah, bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Me ena kan ariv sa bann laz la, lao 80, ou trouve, aster zot pa kapav gard roza. Zot fini afebli. E sa, li depan Sa li depan lor lasante sa personn la. Depan lor lasante sa mama la, depan lor lasante sa papa la. Si zot trouve zot vinn dan laz, zot pa pe kapav gard roza, donk shariat finn donn zot ijazat, finn donn zot permision e finn dir zot koumkwa se bann dimoun zot mazour, se bann dimoun inkapab, zot pa pou kapav gard roza, kouma mo fek dir, zot bann disabled person. Dan sa ka la, sa bann mama la, sa bann papa la pou bizin donn fidya. Pou bizin donn fidya. La, aster mo explik ou dan lafin ki vedir fidya. Fidya, enn fason parey kouma kan nou pe gagn enn kontravansion, pe bizin pey enn kontravansion. Pe bizin pey enn kontravansion. Nou pe al tel plas, pe bizin pey enn tax. Ou tel kiksoz, nou pe bizin pey enn tax. Be roza koumsa mem, si enn personn pa kapav gard roza, enn personn pa kapav gard roza, an retour de sa roza la, li bizin, kouma dir, pey enn tax. An retour de sa roza la, li pou bizin pey enn tax. Sa tax ki li bizin peye la, samem nou apel sa fidya, samem mo pe fer ou konpran pli fasil. Sa fidya la, li, kouma dir, enn tax ki ou pou bizin ranplas sa roza la. Enn roza ki ou pa pe kapav garde, alor sa tax ki ou bizin peye dan enn fason la, samem nou apel sa fidya. Alor sa fidya la, ki arive kan ou finn donn fidya, ou finn donn fidya dan semin d'Allah, sa fidya la, an retour, li ranplas sa roza la. An retour, li ranplas sa roza la de kote sa bann personn la. Donk, fidya, kouma mo finn dir, de kote bann vie dimoun, bann ki pa pe kapav gard roza, zot bann dimoun inkapab, zot bizin donn fidya. E la, fidya, kouma mo finn dir, li espes enn tax ki bizin peye. E la, sa fidya la, ki kantite e nou bizin donn kisannla, sa li inportan pou nou konpran. Fidya, normalman, nou donn bann dimoun, bann malere, bann pov, bann miskin, bann ki dan bezwin, bann ki dan difikilte, vreman, zot bann dimoun ki zot merit sa bann larzan la, zot merit bann zakat, bann dimoun dan difikilte, ou kapav donn zot fidya. Ou kapav donn zot fidya. Sa bann dimoun ki pena nisab sa. Bann dimoun ki pena nisab, ki bann la mem gagn drwa pran zakat, alor seki arive, sa bann dimoun la ou kapav donn zot fidya. Malere, bann pov, bann miskin, bann garib, bann ki dan semin d'Allah, bann etidian ki pe aprann din, tou sa bann kategori la, ou kapav donn zot fidya. E fidya la, li dir ou koumsa, ou donn enn malere, ou donn enn pov, manze, bwar, gramatin tanto. Gramatin tanto, ou donn enn malere, ou donn enn miskin, enn garib, manze plin vant. Vedir de ler manze plin vant, ou donn enn miskin, enn garib. Sak roza, sak roza ki ou pa finn kapav garde, ou bizin donn fidya. Si enn dimoun napa kapav gard 30 roza, la li bizin donn sa malere la, sa pov la, 30 zour, 30 zour so manze, bwar gramatin tanto plin vant. Gramatin tanto plin vant, li bizin donn sa malere la, sa miskin la, manze. Me la, si enn dimoun dimande koumsa, be komie nou bizin done? Komie nou bizin done? Pou ki, kouma dir, li vinn fasil lor nou, pou nou kapav fini tir sa kantite larzan la, donn sa personn pov la, sa miskin la, sa garib la. Alor, li osi sinp. Donk, kan nou pran nou kontex Moris, dan kontex Moris, si nou baz li dan fason la, koumkwa, enn dimoun, enn ler manze, komie kapav depanse lor li? Komie kapav depanse? Si mwa mo dir koumsa, si ou donn enn dimoun manze, bwar, li kapav depans pou enn koze, dan 50 roupi, ou kapav ranpli so vant bien. Si ou kapav ranpli so vant bien dan 50 roupi, vedir 2 ler, li fer 100 roupi. Be 100 roupi, enn fidya 100 roupi, 30 zour, 30 fwa 100, li fini fer 3000 roupi ou donn li. Si ou dir non, si ou santi koumkwa ou posede inpe plis, ou ena inpe larzan, ou dir non, 100 roupi enn ler manze, 100 roupi enn ler manze, gramatin tanto li fer 200 roupi, alor 200 fwa 30, ou tir 6000 roupi ou done. Sa li vinn lor mwayin osi anmemtan. Donk, ou gete, dan komie, kouma mo finn donn ou enn sinp lexanp pou fer konpran, si ou trouve dan 50 roupi, ou kapav ranpli enn pov so vant dan 50 roupi bien, vedir ou donn li pou 2 ler, fer 100 roupi. Me si ou ena inpe mwayin, ou panse koumkwa non, mo donn li enn manze enn tipe pli bon, 100 roupi, ou donn li 2 ler, fer 200 roupi par zour. 200 roupi, kouma mo finn dir, lerla li fer 6000, li double li. Si enn dimoun ki pli ris ankor, si so paran dan difikilte, li pa kapav gard roza, li, li ena mwayin ankor. Ou kapav ed sa malere la, ou kapav ed sa miskin la. Ou kapav ranpli vant enn malere gramatin tanto par 200 roupi. Vedir 400 roupi par zour. Ou kapav fer li kat fwa, 3 fwa 4, lerla ou miltipliye li. Ou kapav, li fer enn 12000 roupi. Sa, li vinn lor mwayin, ou get ou fasilite. Me enn dimoun ki ena mwayin, enn dimoun ki ris, napa baz li parey kouma enn ki pov, napa fer sa. Omwin osi ou bizin fer insaf, bizin ena zistis dan ou. Kan mo finn dir koumkwa 50 roupi ou kapav ranpli vant sa malere la enn ler, lerla ou pran li 3000 roupi. Me ou enn dimoun, kouma dir, ou posede, si ou paran posede, ou, pou enn koze, ou mama, papa limem zot bien ris, me aster zot pa pe kapav gard roza. Me tir enn zoli fidya donn bann malere, parski malere bizin profite, sirtou dan lemwa de Ramadan. Donk, inportan nou get lavantaz bann garib, bann lavantaz bann miskin, bann pov, napa get ou prop lavantaz. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tofik. E alhamdulillah, bann masail, bann rulings ki mo finn explike, nou konpran li bien e nou fer amal lor la. Inshallah, apre, nou vinn lor enn lot sesion kot nou pou ena bann kestion-repons ankor konsernan Ramadan Sharif. Allah subhanahu wa ta'ala donn tofik pou fer amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صل وسلم.